cheraikom nang ma? Khei cheraikom nang ma? Sixth Schedule joktang lo ma? Sixth Schedule ingtang tang lo ma? Kamatha pa hedi, thang ma bele kamatha kali, athema aphrang phrang ejang tang to dun la beti mati. Lasi Karbi asar lam si do. Lang kejang tang atum ke langbung lang ta kaphere pu he. Laso apotlo abinong ke. Lasi neliphan ta dunjui nangpo kaphere lo he. Hala aning alu, kanang achinghon lo, ai nani nana dunjui nangpo. Lasi, labang ke non pini ani dak joklo. Pini kopi akeng kam si kachejori ma theklong thippo ke. Neli alam pen thak than thelo he. Alam pen thak. Lasi neli kopi akeng kam si kachejor ma lake theklong phrongpo. Dak si hala rat atum abang ke answer abang ke chelong lokpo. মই থাকোঁতে মই সেইটোৱে ভাবিছিলোঁ, মই যেতিয়া মুকলি আকাশৰ তললৈ মই আছিলোঁ, মই সেইটো কাম মই কৰিব নোৱাৰিলোঁ, সেইটো কাম আধৰুৱা ৰৈ গ'ল, তেনেকুৱা মই বহুত ভাৱ আহিছিলোঁ মনত। গতিকে মই এতিয়া আহিলোঁ, মুকলি আকাশৰ তললৈ আজি আহিছোঁ। আজি অহাৰ লগে লগে ইয়াত আমাৰ চৰকাৰে ভাৰত সংবিধানৰ যিটো আইন, ছিক্স শ্বিডিউল যিটো আইন আছে, সেইটো নামানি পেলাই ইয়াত আমাৰ ইয়াত যিমান জনজাতি আছে, তেওঁলোকৰ ৰাইটছ সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈ বিজেপিয়ে চেষ্টা কৰি আছিলে, চেষ্টা কৰিছে। এইবছৰো আমি বহুতবাৰ আমি আন্দোলন কৰিছোঁ যে ট্ৰাইবেল এৰিয়াত নন ট্ৰাইবেলসকলক ইয়াত পাৰ্টি টিকেট দিয়া, ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰা যিটো টিকেট, সেইটো দিয়াটো ইয়াত ৰাইটছ নাই। আইন নাই বুলি আমি আন্দোলন কৰি আছিলোঁ, কিন্তু বিজেপি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া সেইটো কথা নামানিলে। কি কৰিলে তেখেতে? 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেচিয়ে দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে। আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুন্দ মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছোঁ, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছোঁ। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেইটো আন্দোলনত মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছোঁ যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছোঁ আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তালৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। আমাৰ কাৰ্বি বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কি ক'লে? আপোনালোক কনস্পিৰেচি হৈছিলে বুলি ভাবে নেকি আপুনি? কনস্পিৰেচিটো আছেই। আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছোঁ। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চোৰ ডাকাইত আমি কৰা নাই। আমি কি কৰিলোঁ? আমিনো কি কৰিলোঁ? আমি আন্দোলনহে কৰিছোঁ। আমি মাত্ৰ এইটো এটা কথাই ক'লোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত in letter and spirit Sixth Schedule implement হ'ব লাগিব বুলি আমি কৈছোঁ। আমি হাইকোৰ্টতো আমি PIL দাখিল কৰিছোঁ। মাননীয় হাইকোৰ্টে অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিছে যে কাউন্সিলে নিজৰ যিটো ছিক্স শ্বিডিউল আইন মতে নতুন আইন, ৰুলছটো বনাব লাগে 6 মাহ ভিতৰত বুলি অৰ্ডাৰ দিয়া আছে। আজিলৈকে কাউন্সিলে, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ চিফ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আজিলৈকে কৰিব পৰা নাই। তেখেত কি উত্তৰ দিব এতিয়া? কি উত্তৰ দিব আপুনি? এতিয়ালৈকে কৰিব পৰা নাই, তাৰমানে আমি contempt of court কৰিলে আপুনি। সেই গতিকে আমি আন্দোলন কৰি থাকিম। আৰু এটা কথা মই ক'ব খোজোঁ যে মোৰ লগত একো নাই, মোৰ ধন একো নাই, মোৰ একোৱে নাই, মোৰ লগত মাত্ৰ এটা আছে, এটা বস্তু, সেইটো আন্দোলন কৰা শক্তি। আন্দোলন কৰা শক্তি আছে। Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen, Karbi pen. Pithihe ko, ki bang ke ladak non la, pherangke atum chingki-tangte si neli chingkipo. Jasemet pherangke atum aphan kepangdak alam ke lahelo. Neli jail arlo, neliphan nangbengchok pusitame neli thang kamatha kesung ta ave. Athema haladak kedo esek sitame neliphan nangchinghon atum kevang atum dopik. Neliphan hadak thang nangkesungse pin pen. Kaike sitame neliphan nangchelang nangchinghon atum do, la me lang do ma ave ma neliphan nangbirta abang do. Lapen halaso a jail ke neli chesongbom ahut ta chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat ake joi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Itum chechak nangji. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman dalo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong pon lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chemathasi kali. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo gente. Non Bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di. Ronghang hem ente Ronghang hem lo, Ronghang hem lo lake Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nang alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi ting ai ne, pu ting ai ne, kethek abang kachini abang. Det longri kachinghon abang pute alangli selam enang po kente. Alangli angthin kethe-ong si, aron kekroi kre-ong si, Guwahati High Court along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong rat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done, bene han done, bene atum si, halahai chibi kok si nangchilungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang kehai atum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-team Karbi Anglong. Laso a-team Karbi Anglong atum, atum pi apotsi klem ahedet lo lake. Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthir along katharli, lahelo mathek ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, chok than te, than nangne, amethang methang ta bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulotangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la, non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi, non lahaihui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema, rat le latum aphan pathithe pulotangte latum aphan jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chetiti konar adim lo ma ilitum jasemet vote kejok along. Kroikre pusita hala vote kejok arni pen kopine kopine manghudetpo ajahak atum abang hala dak berdam chetiti. Laso abang ke ilitum chepekeng nangpo, la abang ke chethan chimun nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abang ke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso ke ilitum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abang ke rat det do-an aphan sami itum kachethan nangpo apor lo, non abang ke kosonsi itum det longri kacheraikomji ma atovar. Nangliphan apherangke atum nangliphan karju ahut Tuliram Ronghang abang. Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobainei abang lo. Lam kachobainei abang lo lapen angthin kehenonei abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo ke di. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo ke di. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo ko. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir asor aphan ke chinine. Athema la kamethang rat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asapso ta aning arlo kachinghon ke asapso ta ave. Lahelo neli puji abang ke. Hatek pen jokdet pen pisi keklemcheng ko pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo ke di. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen damrong pu arni an belo. Monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asong si dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen damrong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunbom aphan ke. Oh. Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti achethe pardeng nangma. Hem kangsam pen nangbar le. Nangli piso keboi alam thek hako. Alam ke lapulo. Karbi atum alamthe ke laphan ke hem kangsam pusita nangsamse. Thangkok pi rata. Oh. Amen si hem kangsam to samse rata. Lasi non itum. Jasemet pini dak nangchetongdun ilitum APHLC VDP amei along dunmei pu pen kachenglok, dunmei pu pen kachenglok, klembangphu klembangpi lapen LAC a-committee along ameiphu chunbang pen songjapo songjapi lapen anparta me a-constituency tin ingkoi ra throk along ameiphu chunbang pen kachenglok songjapo songjapi lapen anparta me kaprek kaprek hamphang asong pen tame nangchetongdunlo ameiphu chunbang songjapo songjapi atum lapen anparta me rat pen neliphan nangkachinghon nangkachinsondun amek ipum nangkachepapudun. Kadokave do-an aphan aphrangsi nangtum aphan lamjai aphan neli ahin pen man nangchipiji kardom pajirlo, kardom. Lapen non atum neli lamjai aphan pini aphi kelam aphan ke aphrang abangke kechengsi abangke ning aklong pen nangtum aphan nangtum akengri neli nangtum aphan kachoro nangkachordomsi pajirlo. Athema hala neliphan nangkenem arni, neliphan nangkenem arni ke neli ke asap sota neli mek ibube, neli pherere kachesong along ke lahai ke popon mompo, ingsu arhang ke dopo puke neli ke chini pamelo. Lasi neli pherere. Neli mekri kipu alam arjat a-video klanglo. Komatne matha tahai, lake kaphere polo matha tahai, sita kali don atum lake. Neli ha court along neliphan nangkondetlo, court along pen neli nangkebar ahut. Dak ajahak anima atum, han kejor atum, lapen dak song along klem lapen atum, alanglitum nangchinghon nangchijinsodun pen ha dak ating tangsi gari nangkethangdun. Neliphan nangchinghondun. A-Bolero ke padamrang, padamrang police atum agari ke. Sita hadak nima atum apran aphan chimathathedet si alanglitum hadak aphan arjapin. Halaso nangchinghon apot neli mek neli ibu. Kaphere apot neli. Neli hadak arlo kedo tin sitame laso alam neli rat aphan ko-an nangchethan kangtung. Nanglitum nangkachinghon ajoine si neli mek neli ibu ko abangke. Chethan tupik. Pini nangtum chethan longlo, neli ning ingsamjin lo neli. Lahelo, lapen don atum, neli pini Hemphom neli ningje atum. Hemphom alam. Ethe abangke neli ning arongpik. Ethe lo lapen pini abangke neli ning ke-oi alam ta do. Neli ning ke-oi alam abang ta neli ning arong si di abang ber abang chokche, labangke neli chethan der si me. Hini lo lapen Hemphom abangke non ephrang kopisi keklemji ma. Amo heta neli pherangke atum aphan ta jailo tema. Sitame non rat pen kachingki angdeng along neli ha phatek arlo pen dak nangbardet pen neli kopisi kematha ma kopisi keklem nangtum ma pu abangke nanglitum pen neli chethan chimung tu. Lasi kechengsi neli